there's one assurance the believer has. Though the world turn him down, yet God loves him. Hay una seguridad que tiene el creyente. Aunque el mundo lo rechace, Dios aún lo ama. The world may call you pony roller, he may call you fanatic. But if you're true to God, there's one sure thing, God loves you. And his angels are encamped about those who fear him. El mundo puede llamarlo usted santo rodador, puede llamarlo fanático, pero si usted es fiel a Dios, una cosa es segura. Dios lo ama y sus ángeles acampan alrededor de los que le temen a él. I'd imagine on every limb all around through the place were swarms of angels. And God came down and he said, my poor little tired servant. He's so nervous and tore up, he don't know what to do. Me imagino que sobre cada rama, por todo el lugar, había cantidades de ángeles. Y Dios bajó y dijo, pobrecito, mi siervo cansado, está tan nervioso y destrozado que no sabe qué hacer. I want to pick out the angel standing here. It's got the softest hands. Don't you scare him. Walk over and stroke his brow right easy. Quiero aquí al ángel que tenga las manos más suaves. No vayas a asustarlo. Camina ya y acaríciale el ceño suavemente. I want the best cook among you. Go up there and get all the vitamins that you can find and put in this cornmeal. The world's turned him down, but I'm going to treat him right. Y quiero al mejor cocinero entre ustedes. Y ve allá arriba y consigue todas las vitaminas que puedas encontrar y ponlas en su harina de maíz. El mundo lo ha rechazado a él, pero yo voy a tratarlo correctamente. Hallelujah! That means praise our God. Don't get scared of that. Bring forth the best that we got. Cook him a corn cake and set him down some water. Aleluya. Eso significa alabado sea nuestro Dios. No se asusten por eso. Traigan lo mejor que tengamos. Cocínenle una torta de maíz. Póngale un poco de agua. And the soft-handed angel went over and stroked the little servant of God on the brow. Y este ángel de la mano suave fue allá y acarició al pequeño siervo de Dios en el ceño. Remember, if you've done your best, God still got those angels in order. He loves you just the same as he loved Elijah. Recuerde, si usted ha hecho lo mejor que puede, Dios aún tiene a sus ángeles en orden. Él lo ama a usted tanto como amó a Elías.